Laso kachingkoi along kepudun nang lo ma? Kalang lo. Konat arong pen lo ne? Nelitum Langtukthepi pen. Koson pensi so gari kachingkoi nangpo lo ne? Chiniledetlo, a-brake fail pusi kipu he. Amatsi aleng pen konglong phijong lo. Amat hala driver abang ke thekthelo pu aleng thaksi pitong amat, pitong rara detlo gari ta. Ma monit ta bang passenger kep, bang kep bak dolo areng iso. Phura phura hala banghini atum nelitum rong khomra atum abang jokhom nai lo. Hala gari ate bara bang kebe ke bang parok ma mane ka? Bangdi monit, Guwahati asor le. Non abang, non la keso atum ta dak chevan laplo ma? Chevan laplo, nelitum a-center asor anke. Local MAC, EM ladak nanghumri lo ma pini nelitum? Nanghumri lang vangve lang, non lang mati. Kita nanti nangli la council asor ma kita nangli kachiningri. Pini ke program pu amatsi nelitum ta dam thekdetlo, bang ta bang tongthedetlo amatsi bang si chechak phrong lo pen pen de koson ne hala MAC atum, local MAC atum vangji ne vangve ne, khotona lo pu kajulong lo he. Son ne bang mathai en chona lo. Nangli rong along pini arpu isi jo? Habe Kamsi Klem. Habe. Rupsing Rongpi Habe. Aron barim kekroi lapen kachinghon ajoine pen nelitum Langtukthepi ahavar arat sitame Diphu an kedunji aphansi chesiklo, seta so along kopai kelangno pen ajok nelitum Phongjangre kacharleng nai along abang nelitum agari abang chingkoiphit. Amat bang ingkoi sose arat abang dak aring ahuso ponlo. Si non ladak la government hospital along vansi non dak keso chelang ponbom. Koson pensi labangso gari kachingkoi longpo lo? Kachingkoi longpo abang ke brake fail pusi pulo he, hala driver abang pu. Amatsi driver abang ta brake fail pulo, posai ke posai lo, amat kaposai ongsi lapu drain along tonglut ansi tum la aphrang kedo-an abang ke areng sodun nangkoklo. Kapharlep abang pharlepludetlo, amahang abang tonglo, so along abang ke la chethapdun abang ta areng ahuso ponlo. Nangtum ladak Langtukthepi pen an abang ke hala dak Diphu along abang ino ta ledundedetlo di? Ledundedetlo pini ke. Humni, gari humni nangpi do, humni ta dundedetlo. Dak ehum kedamji atovar ta parpanpetlo, la ehum abangsi, hala ehum evang abang ta. Aphrang cherai abang gari abangsi parpanpetlo, chingkoilo amatsi hala aphi gari abang ta pidundedetlo. Pini mane nelitum inut ta dundetlo. Anta dolo ma la? Bang kep amkha ke serious piklo. Ajahak ke dak un-e pon sitame doctor atum dak pen a-refer sitame nangkipi dolo. Local EM Mongorsing Timung nangtum labangso kesung kachetong nang aputhak birta palilo ma lapen nanghumri vang ma? Birta abang ke nangpele mane alanghoi pen vangvelang sitame ladak Jesmet party along klemdunbom dak a-workers kachinghon atumsi dak nanglangbomlo, alangtum pensi nangtoilo pulosi nelitum ta dak non nangpelangpibomlo. Non mat ke. Abangphu atum pen EM sir atum abang vangvelang ha, sitame alangtum alamtoi pen nanglangdunbomlo. Nang dak kipudun abang ma? Neli abang ke dun ke la nelitum aphrang agari abang lo. Neli abang aphi agari abang amat jok jokdun chitlo. La neli phrang abangsi pholoklo. Neli men Esondro Ronghang. Pini Diphu la Aron Barim, Karbi Honghari Aron Barim amei kedunji pulo. Amat nelitum arong pen bus humni, extra bus humni. Amat vangbom, vangbomlo. Amat dak Phongjangre arong nangkele popo ahut gari abang kosonne brake fail detlo. Bai throksi ra chitim alam dolo. Laso kepholok ke. Ala nelitum agari hum ke bang thomkep abat dopo, bang ingkoi soselo, bang ingkoi ra pho bak dopo. Gari konat pen lo bang, bus? Gari konat pen lo ne neli ta chinine. Parok atum ma? Parok atum. Brake fail det. Brake fail pu. La driver abang sar hoihoi lo, amat anta control onglo selo. Pute la direct brake fail pen pulote hadak ihum ahem do. Halaso ahem si tongphetji laso agari. Amat dak pen abang ako pu athak agari steering tevarlo, amat kayat ali chevang tulilo. Anke ako chat thupik lelo pe gari ma pu anke lata Dongkhar no hoi kali. Phut pharo le keso akam le lapu laso adong le chevar lote. Amat laso adong along ke ali pen ke aphrang asak kapu ar-e nathu asaka ke ali bang ke pinlo ha arai lo. Amat lapu heveng thu amat ali arpong petong derlo. Anke laso aina kephuksi laso langhai pen ta la glass si var phukphuk dolo. Neliphan ta laso glass nang var phuklo. Netum arong sordetlo, Langtukthepi sordetlo. Bang thomkep ra pho ne thomkep throksi ne do, la extra bus khali seat ke bang longthom ne longphli ne nalo ke. Pini nanglitum chingkoilo pu pen la local MAC nanglitum aphan laso birta chinilo ma la, nanghumrilo ma? Ai nanghumri ri lang. Nama ke neli ta student lo amat ta neli long anke bang avelang ba. Ante non Ai asap sap sup sup pusita, sar atum le nangmatha pulote keduk det arat angse amat asap bak pusita la netum gari hum aphan ke asap bak pusita nanglitum nangpipon asonte pujat lo he. Ne keduk atum angse mati. Thim methang akhai pulo. Lasi laso ilitum Karbi dhorom barim laso kachinghon ajoine si ilitum dun nangji pulo, lasi kedunlo. Ke pini nelipo kepho abangke lahelo, Karbi aron barim aphan kachinghon alangli abangke ex Karbi Recho, kedamtang Karbi Recho lo, neli abangke asopo adogam lo. Lasi ahokpet nelitum abangke lasonji pu chemathathe si nelipei pen nelipo vang rappetlo, Karbi aron barim aphan kachinghon kachetongdunji aphansi lapen nelitum abang ta family si vanglo. Amatsi nelitum abang ta kepho kecheng kepho abangke nelitum ta chinidunde. Seta agari kaprek kaprek amatsi nelitum ta hem kachevang. Pen ke nelipei abang ta, nelipei pen nelipo abang ta mane nang abang hem dambomnon, nelipo abangke penap meeting dolang. Amat meeting ne dodunlang. Amatsi nelipo abang paphicherlo. Amat 10 minute aphi abangke laso alam abangke mane accident detlo. Amat accident pusi nelipei ta charjulongle. Ahokpet abangke. Amatsi charjulongle detlo, nelitum ta vangbom vangbomlo. Amatsi ke hadak alangli klemrappet ari sangho, nelipo pen damrappetji pu ari sangho pen latum, pine, latum gari karlupo pusi ne kachinidunlo. Amat laso gari karlu pen amatsi chetheklongledet laso ajirpo abang. Konatsi kedo ma pulo, menmen chelanglo, pen hala gari arum si dokok pusi padulonglo. Amatsi laso ajirpo abangke pine charbak thipsi mane koson ma pusi monit aphan pu uli kachiri kachirilo, amatsi mane purial angbong kedui amatsi nangkerapdunji ma, amatsi koson ma hospital keponji aphansi alangli abang hanglo. Amatsi neli korpi atum abang ta haladak ledunsi pute medical pon nangpo jatpo pu amatsi ke medical si vanvetlo. Anparke ladak songbong kecherapdun abangke tum dak medical college an nanglelo. Amatsi dak neli ta nangchephodun pensi, auto pen nangchedun pen nangchephodun pensi dak spot chelanglo. Photo abangke mane langno dak arokomlo, akeng abangke, arvi abangke. Mane koi daklo, mane angsi pechon phunlo. Arikpi ta mane koi daklo. Amatsi doctor atum abang langlo, bandage lo jatlo, non ICU alongsi dolo. Lasi ladak angbong kethe keding atum nangcherapdun abangke pine BD sore nangpidunlo, CM ta, Karbi Anglong Autonomous Council Doctor mane Tuliram Ronghang, alangli ta, alangli ari sangho nangchetoidunsi neli dak an medical an vanglo. Alangli ta nangcherapdunlo. Lason thakthaksi dak Diphu akethe keding atum ta nanglangdunlo, nangcherapdunlo. Lasi non ephoi abang ta mane laso keso along abangke mane neli kachiningriji pu abang lalo, CM atum aphan, EM atum aphan ta mane nanglitum ta mane laso keso along abang nangcherapdun te pusi ako puthot nangcherapdun thunai pu abangsi neli abang chiningrilo. Athe nelitum det pu abang ta keso ta mane chelang tong thekthe, mane tangka poisa ta komre, amatsi lasi neli ning chethenei Karbi Anglong Autonomous Council CEM lo Doctor hai Tuliram Ronghang aphansi neli ke chuning chethotlo, ansose mane nangli ta nangchelangdun tha, nangcherapdun tha pusi neli ta alangliphan ta choningri lethotlo, lapen nangrapdunlo sita nanglangdun nangji pu abangsi neli ahin pen ta mane choningrilo alangliphan ta. Tangte nanglitum la local MAC mate EM ahin pen nangkerap mate birta nang-en lapuson dolo ma? Local MAC mate EM abangke non mat abangke birta avelang sita, klemrappet ari sangho atum abangke phone nangche-call lo. Pen EM mama abangke nelitum Hamren homosti pinak lo, Karbi Anglong Autonomous Council EM lo, alangli Mongal Sing Timung, alangli ta birta longpo mane sita non mat abang birta avelang, ta klemrappet ari sangho atum abangke birta nang khobor voilo. Non la keso ke ko-an ba obostha dolo? Keso abangke lalo, dak ICU alongsi dokoklo, la akeng alam abangke non thangta nangthan thelang, la bani bandage cheklo, pare doctor kethe abang abang pensi mane lang tekangpo, X-ray koripo ajatpo pusi non mat nangpachinilang. La nangli men lapen nanglitum arong? Neli men abangke Joyram Ronghang, neli rong ke Ronghidi, lapen neli ke homosti kapuri ke Hamren. Tangte non kesodet abang, kephodet abangphu amen kosonlo? Lake Harsing Ronghang, ex Karbi Recho lo, kedamtang Karbi Recho lo. Oh. Labang. Oh, barim Karbi Recho. Barim Karbi Recho lo. Lasi nelitum ma ahin pen abang lalo hai. Kethe keding atum aphansi lasi choningri lethotlo, lasi nangrapdun te pu abangke ansose neli ta ning theji.